A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Al-Malikul Haqq Al-Mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Imamul awwalin wal akhirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganay ron na di tano di manalamat sii ko Allah, sii ko kiyabaloy niyan rktano a manga Muslim. Aya patot sii ko Muslim na mala skaniyan i panginsabot sii ko agama niyan. Berilabaw so manga pakaasal o agama. Kapd anan sa misisita a di dn anan mipndarenon o oripn, di on sa di nan di kapagintaw sii ko doniya. Giyangkaya Muslim na di khapakay o ba skaniyan di pagintaw sii ko liyawaw o lopa a skaniyan na mainoranti skaniyan sii ko pakaasal o agama niyan. Sabap sa so manga ulama na piyagayonayonan iran angkaya taw a da niyan mitalingoma so asal, tomadng o agama, na kna ba skaniyan Muslim. Giyangkaya pakaasal o agama na isa ini a kasasabapan sa, isa ini a kasasabapan sa kadidiyongkat o kaisaisa o manga Muslim, da o kiyapakadakdakl o manga lompokan iran. Misabap sangkaya da iran kasaboti sangkaya asal, pakaasal o agama tano a agama Islam. Ago giyangkaya pakaasal o agama na sii kiyasabapi a kiyaadn. Giya kiyasabapan sa kiyaadn o miyamanobra sii ko agama. Isa dn aya a kasasabapan on. So da kasaboti sii ko pakaasal o agama na isa dn pn aya a kiyasabapan sa kiyagmaw o manga taw a miyanobra sii ko agama, nago miyangorang sii ko agama. Aya pakaiza na antonaa i pakaasal o agama. Giyangkaya kapsmbga sangkaya antonaa i pakaasal o agama na tanto aya ko makakailangan. Sabap sa so da saya kasaboti o manga taw a manga taw a di manobra sii ko kapagagama, na kiyasabapan sa kiyapangapira iran sii ko da pakakapira o Allah, odi na da kapakatotoy sa kafir. So mambo so da saya kasaboti na kiyasabapan mambo sa kiyabtowi o manga taw ko Muslim, kiyabtowi o manga taw ko kafir sa Muslim, a kna di ron domadait o ba on btowan angkoto a kamamuslimi. Aya mala a sasmbagn tano saya sangkaya kaplaboy tano sangkaya pakaasal o agama na kalk tano o ba bd mabaloy tano a manga taw a manobra sii ko kapangafir. Kagiya adn a manga taw a pmbaloyn iran so basa a takfir. Aya ptharoon a basa a takfir na so kibangsaan ka ko Muslim, odi na so kibangsaan ka sii ko taw, sii ko ingaran kokoman a kakafiri. Na aya mala a bitiyara saya na giya so taw a ibabangsa niyan a ginawa niyan sii ko Islam na so kapowasa ngka on sii ko agama, sii ko kiyapakanggalbk iyan sii ko manga batal o Islam. Na giyangkoto a kapowasa ngka on sii ko agama, giyangkoto a takfir, na anda oto maapd sii ko manga pakaasal o agama antawaa sii ko manga paliyogat o agama. Kagiya so pakaasal o agama ago so paliyogat o agama na mbidaan anan sa mawatan. Aya oto a kambibidaan iyan na giyangkaya asal o agama na di dn anan khapakay o ba san bgi a logar angkoto a inoranti. Sadn sa taw a di niyan mitalingoma so pakaasal o agama niyan, na apiya skaniyan inoranti, na skaniyan na kna ba Muslim. Kna ba lagid Kena ba lagid o manga wajibatud din, manga paliyogat o agama a pkhabgan on sa logar angkoto a inoranti. Na so kadaklan sii ko manga ulama, odi na so manga ulama o Ahlus Sunnati wal Jamaah, Ahlus Sunnati wal Jamaah. Manga ulama o Ahlus Sunnati wal Jamaah, na biyaloy iran so takfir, giyangkoto a kibangsa angkoto a taw ko kakakafiri, a sii maapd sii ko manga wajibatud din. Aya maana niyan na sii ko manga paliyogat o agama, kena ba sii maapd sii ko asal o agama. Oriyan oto na kailangan na kasabotan tano antonaa on i asal, aslud din, asal o agama, odi na antonaa on i tomadng o agama, antonaa i pakaasal o agama. So manga ulama o tawhid na tig iran man ai. Aya tig iran a katitinsan sangkai a asal o agama a kailangan na kasabotan o taw. Aya tig iran a aslud din. Aslud dini huwa al-iqraru billahi wa ibadatuhu subhanahu wahdah, wa tarku ibadati ma siwah, wal bara'atu mimman ashraka bihi subhanahu. Aya kon a asal o agama, tig man iyan o manga ulama o tawhid, na giyoto so kaparatiyaya sii ko Allah, al-iqraru billah, kaparatiyaya sii ko Allah, wa ibadatuhu subhanahu, nago so kasimba sii ko Allah, wahdahu, a isaisa, wa tarku ibadati ma siwah, nago so kitargn sii ko, odi na kibagakan sii ko kasimba ko salakaw sii ko Allah. Wal bara'atu mimman ashraka bihi subhanahu. Nago so kaangiyasi sii ko taw a inisakoto niyan so Allah. Aya sii san na inosar iyan a basa na kaangiyas. Bida so basa a kaangiyas nago kapakakafir. Aya inosar iyan san a basa na kaangiyas. Wal bara'atu mimman ashraka bihi subhanahu. Kaangiyasi sii ko taw a inisakoto niyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pn a sii san na kna ba langowan a pananakoto na ba miyakaliyo sii ko agama. Aya giya adn a kapanakoto a mala, nago adn a kapanakoto a maito. Ogaid na angkoto a mala a kapanakoto, odi na taw a miyanakoto sa mala a kapanakoto, nago taw a miyanakoto sa maito a kapanakoto, na aya sii rka na langon ka oto pagangiyasan sii ko diyangka, sii ko tax o pinggalbk iyan a kapanakoto. Opama ka ipkhakafir, na pagangiyasan ka sa ipkhakafir. Opama ka dosa, na pagangiyasan ka sii ko dosa. Odi na sii ko diyangka a dosa. Giyoto i toladan oto. Samanan a tig man iyan o manga ulama na pat timan a katitinsan sii ko asal o agama tano a agama Islam, pakaasal o agama tano a agama Islam. Giyoto so kaparatiyaya sii ko Allah, nago kasimba sii ko Allah isaisa. Nago so kibagakn ko kasimba ko salakaw sii ko Allah. Nago giyoto so kaangiyasi sii ko taw a inisakoto niyan so Allah. Giyanan i pakaasal o agama a isa i makorang san, isa i makorang san, na di khabtowan so taw sa ba skaniyan Muslim. Malagid o inoranti antawaa kna ba inoranti. Tig man iyan ki ini a Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wa Ibrahim wa Musa qama bi aslid din alladhi huwa al-iqraru billahi wa ibadatuhu wahdahu la sharika lah wa mukhasamatu man kafara billah. Tig man iyan ki ini Ibn Taymiyyah rahimahullah. So a tig iyan so Ibrahim ago so Musa na inipamayandg iran so pakaasal o agama. A giyoto so kaparatiyaya sii ko Allah, kakompablii sii ko Allah, nago so kasimbaa sii ko Allah sa skaniyan bo isaisa, nago so di kisakoton sii ko Allah. Wa mukhasamatu man kafara billah. Giyangkai a inosar iyan sii a mukhasama, na giyanan kon na tig o manga ulama so kaangiyasi sii ko taw a kiyasiyangka iyan so Allah. Aya dowa tig man iyan o manga ulama na wal bara'atu mimman ashraka bihi subhanahu huwa ma abbara anhu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah huna bi qawlihi wa mukhasamatu man kafara billah. So kon so kaangiyasi sii ko taw a inisakoto niyan so Allah, na giyanan kon i mapipikir o Ibn Taymiyyah rahimahullah, sii ko kiyagiraw niyan a wa mukhasamatu man kafara billah. Aya maana niyan na giyangkoto a kaangiyasi ko taw, kaangiyasi ko taw a inongkir iyan so Allah. Giyangkanan a dowa timan a tig iyan a basa, na makaplagid anan a tig iyan sa maana a langon anan a kaangiyas. Sii ko isa a kiyapakakowa on iyan ki Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah sii ko asal o agama, na tig iyan man ai: Wa aslud dini an yakuna al-hubbu lillah, wal bughdu lillah, wal muwalatu lillah, wal mu'adatu lillah, wal ibadatu lillah. Kailangan na katanodan tano angkai a pakaasal o agama. Ino tano tinodi ka giyangkai a pakaasal o agama na miyaaloy tano ba a di saya kebgan a logar so taw. Opama ka di niyan aya mitalingoma, na apiya antonaa i kaatasan iyan a taw na sekaniyan a kafir. So a tig iyan so pakaasal o agama, a tig man iyan ki Ibn Taymiyyah, na sekaniyan a tig iyan so kabaloy o babaya a para sii ko Allah, nago so rarangit na para sii ko Allah, nago so kapakindokapila na para sii ko Allah. Wal mu'adatu lillah, nago so kapakipridoay na para sii ko Allah. Aya di kapakipridoay na para sii ko Allah. Wal ibadatu lillah, nago so simba na para sii ko Allah. Samanan a tig man iyan o manga ulama. Fa naqulu bina'an ala ma sabaq. Teroon tano a tig iyan a panagombalin sii ko miyaona. Law anna shakhsan, opama ka so taw, ata bi thalathati umurin min aslid din, wa lam ya'ti bir rabi', ka tarki ibadati ma siwa Allahi ta'ala, aw tarkil bara'ati mimman ashraka bihi subhanahu, hal yasihhu islamuh? Opama ka tig iyan ka so taw na mitalingoma niyan so telo timan sangkanan a ped ko manga pakaasal o agama, na da niyan mitalingoma so ikapat a giyoto so kibagakan ko kasimbaa ko salakaw sii ko Allah, odi na giyoto so kibagakan ko kaangiyasi sii ko taw a inisakoto niyan so Allah. Ino ba ketarima angkoto a kiyapagislam iyan, odi na ba kekorek angkoto a kababaloy niyan a Muslim? Na aya sembag a tig man iyan o manga ulama na di tig iyan ketarima angkoto a kababaloy niyan a Muslim. Na antonaa tig iyan i mbeto sangkai a taw? Famadha yusamma? Antonaa i mbeto sa lagid i a taw? Yusamma mushrikan kafira. Aya tig iyan i mbeto san na sekaniyan na pananakoto a sekaniyan na kafir. Wa hadha al-qadru alladhi huwa aslud din la yu'dhar man lam ya'ti bihi ahadun balagha hadd at-taklif walaw kana jahila, sawa'an balaghathu al-hujjah ar-risaliyah aw lam tablughhu, aw bi lafdhin akhar, sawa'an ja'ahu rasulun aw lam ya'ti. Samanaya tig man iyan o manga ulama o tawhid, na giyangkaya tig iyan a diyangka a miyaaloy, odi na giyangkaya diyangka a miyaaloy, taks a miyaaloy o aslud din, pakaasal o agama, giyoto so pat timan a miyaaloy tano sii ko miyaona. Na di san a tig iyan kebgan a logar angkaya taw a da niyan mitalingoma so isa bo sangkanan a pat timan. A giyangkoto a taw na minisampay sekaniyan sa hadd at-taklif. Aya maana niyan na miyaraot a paliyogat. Aya pitharo na miyaraot a paliyogat a lagid o miyakaidad, riyaot a kiyarbalig, aden a akal iyan, manga lagid oto. So taw a raraotan sekaniyan a paliyogat na di den kebgan a logar sa amay ka di niyan mitalingoma angkanan a pakaasal o agama, odi na isa sangkanan a pakaasal o agama. Walaw kana jahila, apiya sekaniyan pen inoranti. Sawa'an balaghathu al-hujjah ar-risaliyah, apiya pen aya betad iyan na minisampay ron so risala, aya maana niyan na so panolon o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aw lam tablughhu, antawa ka da on misampay. Aw bi lafdhin akhar, sii ko isa a kiyapakaokit iyan, na sawa'an ja'ahu rasulun aw lam ya'ti. Malagid o aden a miyakatalingoma a rasul, aden a miyakatalingoma a sogo, antawa ka da miyakatalingoma a sogo. Aya karina na so katharo iyan ki Imamul Mufassirin, Imam al-Mufassirin, Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah. Tig iyan man ai, ba'da an dhikri li shay'in min aslid din. Oriyan o kiyaaloya niyan ko sabaad ped sii ko manga pakaasal o agama. Na sangkoto a kiyaaloya niyan sii ko manga pakaasal o agama na tig iyan man ai, Qala la yu'dharu bil jahli bi ahadun. Pitharo iyan a di saya tig iyan khabgan a logar, di tig iyan saya khabgan a logar, bil jahl, so kainoranti rkaniyan. Ahadun, a isa bo, isa bo a taw. Aya maana niyan na di dn a khabgan sa isa bo a taw a ba misabap sa kainoranti niyan sii ko isa sangkanan a manga pakasal o agama. Balagha haddat taklif, a giyangkoto a taw na minisampay skaniyan sii ko haddat taklif, diyangka, odi na tamana o kiyaraot on a sogoan, kararaot on a sogoan. Aya maana lagid o kiyabaligan, odi na adn a akal iyan, manga lagid oto. So, kisampay san o taw a skaniyan na kabaligan, a riyaot a sogoan, na di skaniyan khabgan a logar sangkai a da niyan kitalingomaan sii ko manga pakasal o agama. Kana mimman atahu min Allah. Kana mimman atahu min Allahi ta'ala rasulun. Ba lagid o adn a miyakatalingoma rkaniyan a poon sii ko Allah a sogo, aw lam ya'tihi rasulun, antawaa ka da miyakatalingoma on a sogo. Ayana minal khalqi ghayrahu aw lam yu'ayin ahadan siwa nafsi. Ba lagid o adn a miniprorada iyan a pd sii ko manga kaadn a taw, manga kaadn, odi na pd sii ko manga taw a salakaw rkaniyan, antawaa ka da a miniprorada iyan a salakaw rkaniyan a taw. Sa maana na aya kiyasabotan sangkata a katharo iyan ki ini a Imam Ibn Jarir rahimahullah. Na giyangkoto kon a kiyagiron a lam yu'ayin ahadan siwa nafsi, yani lam yara illa nafsah. Da a pkhailay niyan inonta na giya bo ginawa niyan. Kaman ja'a fi jaziratin na'iyah, wa lam yara ahadan minan nasi siwa nafsi. Lagid o taw a miyakalang skaniyan, odi matatago skaniyan sangkoto a polo a di dn a ba niyan pkhailay a salakaw ron, inonta na skaniyan bo. Na sii ko da niyan kitalingomaan sii ko asal o agama, pakasal o agama. Na aya kiyasabotan sangkaya katharo iyan ki ini Ibn Jarir rahimahullah, na skaniyan na kafir. Agi skaniyan na da niyan mitalingoma so pakasal o agama. Isa pn a tig iyan a kiyasabotan sangkanan a katharo angkaya imam. Na ptharoon tano a tig iyan, naqul, fa idha ja'a rasulun dakhala fi aslid din, al-imanu bihi wa bima ja'a bihi ala wajhil ijmal. Aya ndo a tig iyan na amay ka mapd a tig iyan sangkanan a katharo, odi na kiyasabotan sangkanan a katharo, na ptharoon tano. Amay ka adn a makatalingoma a sogo, dakhala fi aslid din, na miyakasold a tig iyan sii ko pakasal o agama so kaparatiyaya on. Wa bima ja'a bihi ala wajhil ijmal, na go so nganin a minitalingoma niyan sii ko ropaan a kalangowan. Aya ndo na amay ka adn a makatalingoma a sogo, manga rasul, na sii ko kiyapakatalingoma iran na pd sii ko pakasal o agama, pakasold sii ko pakasal o agama so kaparatiyaya kiran na go so minitalingoma iran. Idhan, al-imanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam منذ بعثته إلى الآن وبما جاء به على وجه الإجمال يدخل في أصل الدين، لأن أصل الدين هو الشهادتان. Samanoto a tig iyan na so kaparatiyaya sii ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipoon dn sii ko kiyasogo on taman imanto, na go so minitalingoma niyan sa kalangowan iyan, yadkhulu fi aslid din, na makasosold oto sii ko pakasal o agama. Li'anna aslad din huwa shahadatan. Kagiya tig iyan a mataan a aya pakasal o agama na so dowa shahadatan. Giyoto so kasaksii ngka a aya bo a Tuhan na so bo so Allah, na go mataan a so Muhammad na sogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya bo a titotito a simbaan na so Allah, na go so Muhammad na sogo o Allah. Tig man iyan ki ini a Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, aslud din, aya tig iyan a pakasal o agama, na shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. So a tig iyan so kasaksii ngka a mataan a da titotito a simbaan, da titotito a Tuhan, odi na da titotito a skapapatotan o simba inonta na so bo so Allah subhanahu wa ta'ala. Odi na da dn a Tuhan a titotito inonta na so bo so Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shahadatu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nago so kasaksii ngka a mataan a so Muhammad na sogo o Allah, oripn iyan nago sogo o Allah. Samanan na biyaloy o Ibnu Taymiyyah rahimahullah so dowa shahadatain a giyanan i katimbl o pakaasal o agama. Samanan na sadn sa taw a aya bo paratiyayaan iyan na so Allah, na da niyan paratiyaya so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kna ba skaniyan Muslim. Malagid o inoranti atawa kna ba inoranti, na skaniyan na kna ba Muslim. Samanoto a tig man iyo manga ulama, a tig iyan angkaiya pakaasal o agama, na giyoto a tig iyan so pat timan. Giyangkoto so kaparatiyaya sii ko Allah, nago so kasimba sii ko Allah, nago so kitargn, kibabakn sii ko kisakoton sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, nago so kangiyasi sii ko taw a inisakoto niyan so Allah. Samanoto na antonaa i maana al-iqraru billah? Antonaa i ptharoon a al-iqraru billah? Aya kon a maana al-iqraru billah na al-imanu bi wujudihi ta'ala, wa annahu muttasifun bi sifatil kamal, wa munazzah anin naqa'is wal uyub, wa annahu subhanahu al-mutafarridu bil khalqi wal amr. Aya kon a ptharoon a al-iqraru billah, kakompabli sii ko Allah. Na giyoto a tig iyan so kaparatiyaya, giyoto a tig iyan so kaparatiyaya sii ko kapakamomoayan o Allah subhanahu wa ta'ala. A mataan a skaniyan a Allah na makaproropaan skaniyan sa manga sipat a tarotop. Aya ndodon na sadn sa taw a paawingan iyan so Allah ko manga sipat na kafir. Wa munazzahun anin naqa'is, nago mapopokas rkaniyan so langowan a manga korang, wal uyub, nago manga paawing. Wa annahu subhanahu al-mutafarrid bil khalqi wal amr. Skaniyan so Allah a miyasotisoti, a skaniyan bo i makapepaar ko kiyapangadn, kapangadn, nago kapanogo. Pitharo man o Allah a qala Allahu ta'ala, "Ala lahul khalqu wal amr." Kna ka sii rkaniyan bo so kapangadn, kiyapangadn, nago kapanonogo. Odi na kasogoan. Aya ndodon a tig man o manga ulama, na wal amru minhu ma huwa kawni. So kon so sogoan, na dowa tig man o manga ulama. Ndodon angkoto a sogoan a kawni. Aya ptharoon a kawni, na giyanan so kiyapangadn o Allah subhanahu wa ta'ala. Igira adn a pagadn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya bo di tharoon o Allah na kun fayakun. Maadn ka, na miyaadn angkoto a nganin. Ndodon pn a sangkanan a kapanonogo angkoto a al-amru ma huwa shar'i, ma huwa shar'i. Skaniyan so sogoan a shar'i. Aya ibarat oto na giyoto so di kapanonogo o Allah, aya bayanbayanan iyan, wa yatamathal bi tafarrudihi subhanahu wa ta'ala bit tahlili wat tahrim. Aya bayanbayanan iyan na so kababaloy o Allah a skaniyan bo a miyasotisoti i makapepaar sii ko pemakahalal nago pemakaharam. Aya ndodon na kailangan a matarima o Muslim, aya bo pepaar sii ko kapamakahalal nago kapamakaharam na so bo so Allah. Sadn sa tangkd niyan adn a taw, odi na adn a kaadn a khapakay adn a pakahalal niyan nago pakaharam niyan a salakaw sii ko Allah, na skaniyan na kafir. So Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na miyaaloy niyan, "Fa inna aslad dini annahu la harama illa ma harramahu Allah, wa la dina illa ma shara'ahu Allah. Fa inna Allah subhanahu fi suratil An'am wal A'raf 'aba 'alal mushrikina annahum harramu ma lam yuharrimhu Allah, wa annahum shara'u minad dini ma lam ya'dhin bihi Allah." Tig man iyan kini a Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, mataan a tig iyan a so pakaasal o agama na mataan a skaniyan so da a haram inonta na so piyakaharam o Allah, nago da a agama inonta na so inisogo o Allah a agama. Kay mataan a so Allah a miyasotisoti na sii sa Suratul An'am nago sa Suratul A'raf na piyaawingan iyan so manga pananakoto ka mataan a siran na piyamakaharam iran so da pamakaharama o Allah. Nago mataan a siran na inisogo iran a pd ko agama so da idin o Allah o ba pd sii ko agama. Aya ndodon na papaawingan anan o Allah a malagid a manga taw. Saman a tig iyan a paromanan tano bo. Antonaa i ptharoon a pakaasal o agama? Aya tig iyan a katitinsan on na giyoto a tig iyan so kakompabli sii ko Allah, kaparatiyaya sii ko Allah, nago giyoto a tig iyan so kasimba sii ko Allah isaisa, nago so kibagakn ko simba, kasimba ko salakaw sii ko Allah, nago so kaangiyasi sii ko taw a inisakoto niyan so Allah. Samanan na miyaona angkoto a kiyaaloy niyan sii ko al-iqraru billah, giyangkoto a kiyaosay niyan on. Samanan antonaa tig iyan i ptharoon. Antonaa i maana ibadatu subhanahu wahdah, wa tarku ibadati ma siwa, wal bara'atu minash shirki bihi subhanahu. Antonaa i maana a kasimba sii ko Allah, nago kibagakan sii ko kisakoton, kasimba ko salakaw sii ko Allah, nago kaangiyasi sii ko taw a inisakoto niyan so Allah. Aya kon a maana oto a tig man iyan o manga ulama o tawhid na ma'nahu tawhidullahi wa mahabbatut tawhid. Aya kon a maana oto na skaniyan so kapakaisaisa sii ko Allah, nago so kababayai ngka sii ko tawhid. Oto. Skaniyan so kapakaisaisa sii ko Allah, nago so kababayai ngka sii ko tawhid. Aya sii san a piyakisabotan o manga ulama na so kababaloy ngka a paparatiyayaan ka so Allah, pakaisaan ka so Allah, na misisita dn ko poso ka angkoto a kababayai ngka sii ko Allah, nago so kaisaisa o Allah. Wa tahsinuhu wa muwalatu ahlihi. Nago so kapakapiya ngka on, kapakapiya ngka sii ko kaisaisa o Allah, nago kapakindokapilaa ka sii ko manga taw a di nggalbk ko tawhid. Wa taqbihu shirki wa ijtinabuhu wa mukhasamatu ahlihi. Nago so kapakarataa ngka sii ko kapanakoto, nago kapakawatani ngka on, nago so kaangiyasi ngka sii ko manga taw a di nggalbk ko kapanakoto. Sii ki Ibnul Qayyim rahimahullah, na tig iyan man ai: Wa'lam annahu in lam yakun husnut tawhidi wa qubhu shirk ma'luman bil aql mustaqirran fil fitr, fala uthuqa bi shay'in min qadaya al aql. Tig man iyan ki Ibnul Qayyim rahimahullah, knalan ka tig iyan a mataan oto. Opama ka di mabaloy so kapakapiya sii ko tawhid, nago so kapakarataa sii ko shirk, a katakatawan sii ko akal, aya maana niyan na tatarimaan oto o akal, apiya da dn a dalil, na tarimaan o akal a marata so kapanakoto, nago marata so, mapiya so kapakaisaisa sii ko Allah, na marata so kapanakoto. Na tarimaan oto o akal, aya maana niyan na fitrah dn anan o manosiya. Mustaqirran fil fitr, a ttakn anan sii ko waraan o manosiya, fitrah o manosiya. Na opama ka di anan mabaloy, na fala uthuqa bi shay'in min qadaya al aql, na di dn a ba khatarima angkanin a manga btad a makapopoon sii ko akal. Aya maana niyan na opama ka mabinasa so akal, na da dn a pakapoon sii ko akal a mapiya a tarimaan. Katii o da tarima o akal so kaisaisa o Allah, nago so karata o kapanakoto, na iniya pn tarimaan so manga pd. Aya dodo na piyakigdam o manga ulama a giyangkaya tawhid, nago so shirk, na katawan anan o akal, aya maana niyan na so kapanakoto, na tatarimaan anan o akal a marata. Nago so kapakaisaisa sii ko Allah, na tatarimaan anan o akal a giyanan a mapiya. Fa inna hadhihil qadiyah, a tig man iyan ki Ibnul Qayyim rahimahullah, min ajallil qadaya al-badihiyat, giyangkaya tig iyan a qadiyah, giyangkaya bitiyara sii ko tawhid, nago sii ko shirk, na pd iyan sii ko miyamakalala a bitiyara a miyamakarayarayag. Wa awdah ma rakkaballahu fil uquli wal fitr. Nago miyakarayarayag aya a biyaloy o Allah, biyaloy o Allah, a sii niyan piyadalm sii ko, odi na tarimaan o akal nago so fitrah. Waraan o manosiya. Aya maana niyan angkaya, giyangkaya bitiyara ko tawhid nago so shirk, na biyaloy o Allah a tatarimaan aya o akal nago so fitrah o manosiya. Samanaya, na giyangkaya bitiyara ko tawhid, kapakaisa sii ko Allah, nago so kapanakoto, na pd iyan sii ko miyamakarayarayag a bitiyara a tarimaan o akal, nago di dn khapakay o ba siya mainoranti so taw. Sadn sa taw a di niyan mitalingoma so tawhid, na skaniyan na kafir. Lagid oto mambo, na sadn sa taw a di niyan mitalingoma, odi na di niyan mitalingoma so kaangiyasi sii ko shirk, na skaniyan na kna ba Muslim. Aya pman a tig iyan a maana a muwalatu ahlihi, kapakindokapila sii ko manga taw a di nggalbk ko tawhid. Hadha huwal wala'u, hadha huwal wala', muwalatul mu'minin. Giyanan a tig iyan so kapakindokapila, kapakindokapila sii ko miyamaratiyaya. Wa mukhasamatu ahlihi, na so a tig iyan so kapakipagangiyasa sii ko manga taw a di nggalbk ko shirk. Yani ahlu shirk. Giyoto a tig iyan so manga taw a di nggalbk ko shirk na siran i pagangiyasan. Hadha huwa al-bara'atu minal mushrikin. Giyanan a tig iyan so kaangiyasi sii ko manga taw a manga panakoto. Wa min huna yatabayyan anna al-wala'a wal-bara'a yadkhulu fi aslid din. Samanaya tig iyan a miyakarayag saya na giyangkaya al-wala' wal-bara', kapakindokapila nago kapakipagangiyasa, na makasosold aya, makasosold aya sii ko pakaasal o agama. Aya tanodan san, aya tanodan san na inosar iyan a ba san a al-wala' wal-bara'. Kna ba takfir. Aya inosar iyan san na kapakindokapila nago kapakipagangiyasa. Miyaaloy tano a so kapakipagangiyasa nago so al-wala', kapakipagangiyasa ago so takfir na mbida anan sa mawatan. Aya maana niyan na kna ba, mas mablang i maana so bara'. Kagiya so bara' na khapakay a angiyasan ka so taw sii ko giyangka. Giyangka a galbk iyan, opama ka baradosa na pagangiyasan ka angkoto a niyan di ka mbaradosa. O kafir na pagangiyasan ka sii ko kiyabaloy niyan a kafir. Ogaid a so takfir na isa-isa i toladan. Tiyabolog a takfir na so taw na miyakaliyo ko agama. Miyakaliyo skaniyan sii ko agama. Na pagonoton a pagangiyasan ka. Samanan na aya piyakasold iyan sii ko pakaasal o agama a gii mapipikir tano a pkapmbowat tano na so kapakindokapila nago kapakipagangiyasa na pd sii ko asal o agama. Ogaid a tig man iyan o manga ulama, walakin huna mas'ala, adn a tig iyan a matatago sii a bitiyara. Wa hiya al-farqu bayna wujudil adawati lil kafirin wa bayna idharil adawa. Aya tig iyan a matatago sii a bitiyara a pagimbolongan na so skaniyan a tig iyan so mbidaan o kaadn o kapakipridoay sii ko manga kapir ko poso o manosiya. Aya maana maadn sii ko paratiyaya ngka angkoto a kapakipridoay sii ko manga kafir. Wa bayna idharil adawa, nago so mbidaan iran ago so kapayaga sii ko kapakipridoay. Samanoto, na mbida so kaadn rka o kapakipridoay ko manga kapir, nago so kapayaga ngka on sii ko manga kapir. Mbida oto. So a tig iyan so paganay, wa huwa wujudul adawa, so kapakamomoa iyan o kapakipridoay. Na min aslid din, giyanan i pakaasal o agama, pd sii ko pakaasal o agama. So kaadn rka, aya maana so kababaloy ngka a Muslim a misasarta dn ko poso ka a kapkharangiti ngka sii ko kapir, na giyoto i pakaasal o agama, pd sii ko pakaasal o agama. So a tig iyan so ikadowa, wa huwa idharul adawa, so kapayaga sii ko kapakipridoay. Na famin wajibatid din, la min asli. Na sii anan a mapd a tig iyan ko manga paliyogat o agama, kna ba sii ko pakaasal o agama. Samanan a tig iyan aya kiyasabotan san. Aya kiyasabotan san na sii ko kiyapakarayag iyan sii ko katharo iyan kina Sheikh Abdul Latif bin Abdurrahman Ali Sheikh rahimahullah. Tig iyan man ay, wa mas'alatu idharil adawati ghayra mas'alati wujudil adawa. So a tig iyan so bitiyara ko kapayaga sii ko kapakipridoay na kna ba lagid o bitiyara sii ko kaadn o kapakipridoay ko taw. So a tig iyan so paganay na yu'dhar bihi ma'al ajaz. Khabgan san sa logar so taw a sarta a skaniyan na da a ba niyan on gaga. Wal khawf, nago titho a kalk. Liqawlihi ta'ala, illa an tattaqu minhum tuqa. Inonta bo o ba niyo siran kalkn, tig o Allah, sa titho a kalk. Aya tano dn a piyakigdam san o Allah, amay ka di niyo khagaga a miyalk kano, giyoto so mokra, miyamokra kano, na khapakay a di niyo kiran payagn so kapakipridoay. Khabgan ka ron sa logar, di nga kiran payagn so kapakipridoay. So a tig iyan so ikadowa, la budda minhu. A giyanan a tig iyan so patot rka. Li'annahu yadkhulu fil kufri bit taghut. A giyanan a tig iyan so makasosold sii ko kongkira sii ko taghut. Aya maana niyoto na giyangkai ikadowa, la budda minhu, na di siya khabgan sa logar so taw. Kagiya giyangkai a kaadn o kapakipridoay sii ko poso ka, na di dn a ba siya pkhagaga o ba niyan magintas ko poso ka. Inonta na so bo so Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu yadkhulu fil kufri bit taghut. Kay mataan oto a makasold oto sii ko kongkira, pd ko kongkira ko taghut. Wa baynahu wa bayna hubbillahi wa rasulihi talazum kulli la yanfakku anhu al-mu'min. Kagiya oto aya mbidaan oto, kagiya tig iyan a so baynahu wa bayna hubbillah. Giyangkanan a kaadn o kapakindokapila nago so babaya sii ko Allah ago sii ko sogo iyan na talazum. Aya maana niyan na makasasartai dn anan. La yanfakku anhul mu'min. Di dn anan khapakay o ba mapokas sii ko Muslim. Aya maana oto na so babaya ka sii ko Allah na da dn a mataosan. Aya bo matao ron na so Allah subhanahu wa ta'ala. So rarangit ka sii ko manga kapir na da dn a mataosan, so bo so Allah. Na aya maana niyan na di rka dn anan khapokas. Giyoto i sabap, giyoto i sabap a kna ba pkhmokra so poso ka. Aya maana oto na sadn sa taw a mamokra skaniyan, a pakaonot niyan so poso iyan na skaniyan na kafir. Aya pakaimbolangan tano san na giyangkaya al-wala wal-bara, na giyanan i pd sii ko pakaasal o agama, kna ba so takfir. Samanoto a tig iyan, asluddin, aya tig iyan a pakaasal o agama, na ptharoon tano a tig iyan, a so a tig iyan so asal o agama, la yu'dhar bil jahli bihi ayyu ahadin. Na da dn a tig iyan a khabgan san sa logar a sakataw bo a ba nggolalan sa kabobodai. Ay la yasihhu islamu man naqadahu, wa la yartafi' anhu ismul kufr. Na di dn a tig iyan khatarima so kababaloy niyan a Muslim, odi na di dn khakorik so Islam iyan. Man naqadahu, sa taw a binasaan iyan oto. Wa la yartafi' anhu ismul kufr. Na go di dn rkaniyan khapapas angkoto a kapmbtowi ron sa kafir. Samanaya na aya pman a bitiyara sii a mala. Na limadha lam yu'tabar bi jahli ar-rajul al-aqil aw al-mar'ati al-aqila fi asli ad-din. Ino oto pman da kabitong sa, limadha lam yu'tabar bi jahli ar-rajul al-aqil aw al-mar'a al-aqila fi asli ad-din. Aya mapipikir iyan saya na ino oto da mabaloy. Ino oto da mabaloy a giyangkaya taw, giyangkaya taw na sangkoto a kainoranti niyan. Na di khitong angkoto a kainoranti angkoto a mama a adn a akal iyan, na go giyangkoto a bai a adn a akal iyan fi asli ad-din. A ba oto pkarn sangkoto a karibat iyan sii ko aslu ad-din a di skaniyan makafir. Aya oto a sabap a tig man iyan o manga ulama na giyangkaya aslu ad-din, giyangkaya pakaasal o agama, na matatanto anan a katakatawan, na go misisita anan sii ko fitra o manosiya, na go sii ko akal o manosiya, a giyangkaya pakaasal o agama na katakatawan. Apiya di dn a makatindg a manga karina, na tarimaan o akal a adn a Tuhan a isa, na go patot a skaniyan i simbaan. Aya maana mititanaid anan sii ko waraan o manosiya. Sii giya Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na tig iyan man aya, wa aslu ad-dini huwa ibadatullahi alladhi asluhu al-hubb. So aya tig iyan a pakaasal o agama na skaniyan a tig iyan so kasimbaa sii ko Allah. A giyoto a tig iyan so asluhu, aya tig iyan a pakaasal iyan na al-hubb, babaya sii ko Allah. Wal inaba, na go kambalingan sii ko Allah. Wal i'rad, na go katalikodi, amma siwa, sii ko salakaw rkaniyan, ba skaniyan misakoto. Wa huwa al-fitratu allati fatara alayha an-nas. Giyaya i waraan a biyaloy o Allah a waraan o manga manosiya. Odi na fitra, a biyaloy a fitra, biyaloy oto o Allah a fitra o manga manosiya. Aya maana niyan na matatago dn anan sii ko fitra o manosiya. A giya angkaya kapmbabalogay iran, aya bo oto na titotito na so bo so Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid o kiyaaloy niyan ki Ibnul Qayyim rahimahullah, wa ayyu shay'in yasihhu fil aql, antonaa pn i nganin a khatarima sii ko akal, idha lam yakun fihi ilmun bi qubhi shirk, amay ka da mapadalm, amay ka da mabaloy mapadalm sii ko akal a katao sii ko kapakarataa sii ko kapanakoto, adh-dhati, sii ko bolawasan o kapanakoto. Aya maana na da dn a tarimaan a mapiya sii ko akal, amay ka di tarimaan o akal a karata o kapanakoto sii ko bolawasan o kapanakoto. Wa anna al-ilma bi qubhihi badihiyun. Kagiya mataan a tig iyan a so katawi sii ko karata o kapanakoto na miyakarayarayag anan. Ma'lumun bidaruratil aql. A katakatawan anan sii ko kisisitan iyan sii ko akal. Aya maana na tiritarima oto o akal. Wa anna ar-rusul nabbahul umama ala ma fi uqulihim. Mataan ko na so manga sogo na piyakainengka iran so manga pagtaw iran, ala ma fi uqulihim, sii ko nganin a matatago sii ko manga akal iran, wa fitrihim min qubhihi, nago sii ko manga fitra iran sii ko karata, karata angkaya kapanakoto. Wa min huna na'lam anna asla ad-din. Sa maana a tig man iyan o manga ulama, na kiyatokawan tano a mataan a so pakaasal o agama, la yushtarat fihi iqamatul hujjah. Na di on a tig iyan isasarat, ibabanay angkoto a kapakatindga sii ko hujjah, li hukmi bil kufri ala man lam ya'ti bihi, sii ko kakokoma ko taw a da niyan mitarima so manga pakaasal o agama niyan. Ay nahkum ala man lam ya'ti bi aslid din. Aya oto a maana oto, na kokom tano a tig iyan so taw a da niyan mitalingoma so pakaasal o agama, bil kufr, sa skaniyan na kafir, sawa'an uqimat alayhil hujjah am lam taqum, malagid so skaniyan na miyakatindg on so manga karina, antawaa ka da on makatindg. Wa nu'akkidu ala annahu la udhra li ayyi ahadin bil jahl. Nago tanton tano a tig iyan, pakailotn tano oto a mataan oto a da udhr. Da dn a udhr li ayyi ahadin, sii ko pizakatawan a ba nggolalan sa giyangkoto a kainoranti niyan sii ko pakaasal o agama, fi hadhihil masail, sangkaya bitiyara, allati hiya min aslid din, a pd sii ko manga pakaasal o agama, li'annaha minal ulum ad-daruriyyah, kagiya mataan a aya pd sii ko manga katao a misisita, al-mustaqirra fi jami'il fitar, a titakn anan sii ko kalangolangowan a fitra, nago sii ko manga akal. Wa bittali faman intaqada asla dinihi fahuwa mushrik. Sa maana oto na sadn sa taw a mabinasa so pakaasal o agama niyan na skaniyan na pananakoto. Walakin adhabahu fid dunya wal akhirah mutawaqqif ala bulughil hujjatir risaliyyah ilayhi. Ogaid na so kitanaan on ko siksa o kakafiri sii ko doniya antawaa sii ko alongan a maori, na sii oto a tig iyan maarn sii ko kisampay ron o aya maana niyan na hujjah, karina, nago sii ko aya maana niyan na minitalingoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya piyakisabotn san o manga ulama a pagimolngan. Giyangkaya pambtowi sii ko taw a da niyan mitalingoma so pakaasal o agama sa kafir, sii ko kapakapira ngka on, aya maana niyan na kambtowi ngka on sa kafir. Na di on pakarn angkoto a kababaloy niyan a inoranti sa mbtowan skaniyan sa kafir. So kapambtobto sa kafir, odi na kambtowi ko taw sa kafir a da niyan mitalingoma so pakaasal o agama, giyoto so kasimba sii ko Allah, kaparatiyaya sii ko Allah, kangiyasi sii ko kapanakoto, nago kitargn sii ko kapanakoto, na sa taw a di niyan mitalingoma, na di ron pakarn so kababaloy niyan a inoranti a kafir. Nago apiya da on makatindg so manga karina, nago da miyakatalingoma on a sogo, na skaniyan na kafir. Ogaid, ogaid na amay ka angkoto a taw na miyapakapir ka skaniyan, sii pman ko kitanaan on sii ko dneg angkoto a kakafiri, na roo mapakatindg so hujjah, karina. Mapakatindg on so manga dalil a karata angkoto a galbk iyan, nago giyangkoto a kakafiri angkoto a galbk iyan, na oriyan o kasangkaan iyan on, na giyoto pn a mitana on angkoto a dneg iyan sii ko doniya, antawaa ka sii ko alongan a maori. Giyoto i maana angkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma kunna mu'adhdhibina hatta nab'atha rasula." Da kami mabaloy a tig o Allah, da rkami a tig o Allah o ba kami paniksa taman sa di kami makasogo sa sogo. Aya kiyasabotan san a tig man iyan o manga ulama, na aya pitharo san o Allah na da rkami o ba kami paniksa, kna ba niyan pitharo na da rkami o ba kami pamangakapir taman sa di kami makasogo sa sogo. Aya pitharo iyan san na da rkami o ba kami paniksa, a da kami makasogo sa sogo. Aya kiyasabotan san na so bitowan o Allah sa kafir na mbtowan tano dn sa kafir. Apiya amay ka aya niyan kiyakafir na so manga pakaasal o agama, da niyan mitalingoma so manga pakaasal o agama, apiya skaniyan inoranti, da miyakatindg on a hujjah, na kafir skaniyan. Ogaid na so kitanaan tano ron ko dneg iyan, na mapakatindg tano ron sa hujjah, na sii ko kasangkaan iyan ko manga karina, manga karina sii ko Qur'an nago sii ko Sunnah, na giyoto pn a itana tano ron so dneg iyan. Tig man iyan kini Allamatu Ibnul Qayyim rahimahullah, "Wa amma kufrul jahl," so pman a tig iyan so kakakafiri a kainoranti, "ma'a adami qiyamil hujjah," a sarta oto a da on makatindg so hujjah, "wa adami tamakkuni min ma'rifatiha," nago mada rkaniyan angkoto a kagagaga sii ko katokawi niyan sangkoto a karata angkoto a galbk iyan. Odi na niyan magagaga o ba niyan kaknala ko tawhid, odi na sii ko shirk, karata iyan. "Fa hadha alladhi nafallahu at-ta'dhib." Na giya tig iyan so taw a piyapason o Allah so kasiksa on, anhu, hatta taquma hujjatur rusul, taman sa di on makatindg angkoto, hatta taquma hujjatur rusul, taman sa di on makatindg angkoto a karina o manga sogo, giyoto so risala, giyoto so Qur'an, giyoto so isosogo ko manga nabi. Aya pitharo san o Ibnul Qayyim rahimahullah, nafallahu at-ta'dhib. Na ba niyan san pitharo na nafallahu at-takfir, ka pitharo iyan san na ta'dhib. Aya piyapason o Allah na so kasiksa on. Kna ba so kabtowi niyo sa kafir. Btowan tano skaniyan sa kafir. Ogaid na so kasiksa on na sii oto madidipindi sangkoto aya maana niyan na kapakatindg on angkoto a hujjatur risaliyah, aya maana niyan na sii ko minitalingoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam so Qur'an ago so sunnah. Na amay ka sangkaniyan angkoto a mangarata a galbk, oriyan o kapamakarayag on, na giyoto pn a mitaana on angkoto a siksa iyan. Wallahu a'lam, na giyanan i manga pakasal o agama tano a agama Islam a kailangan na kasabotan tano. Aya miyakarayag san na so manga ulama na so takfir, giyangkoto a bitiyara ko takfir, na da iran pd sii ko pakasal o agama. Aya oto a maana niyan na so manga taw a di matao ko takfir, na khabgan siran sa logar. Ogaid na mapakarayag on, kagiya pd oto sii ko paliyogat o agama. Na oriyan o kasangka iran on, na siran na manga kafir siran. Aya oto a ndodo on angkaya takfir, na sii pd ko manga wajibatud din, kna ba sii ko manga aslud din, kna ba sii ko pakasal o agama. Insha Allah, na psompatan tano ba sii ko manga pd a oras, mala a bitiyara saya, katawan akn lagi na mala a bitiyara, bitiyara o manga ulama, na go isa ini ko miyamakalala a bitiyara sii ko agama, na go bitiyara ini o manga ulama, na kalokalo na karaniyan tano angkoto aya maana niyan na kaposan o manga ulama a makanggay rktano a gona, na go kasabotan tano angkaya agama tano a agama Islam, balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala, baloyin tano niyan a mailay tano so bnar sii ko kabaloy a bnar, na rizkiin tano niyan sa kaonotan tano, na go mailay tano so ribat sii ko kababaloy a ribat, na kapananggilaan tano, balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala. Pakandod so salam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.